Үгэс кэриэтэ бу күн республика автономиятын төрүттэспит чулуу дьоммутугар сүгүрүйэбит. Ол курдук бүгүн Дьокуускайга Максим Аммосов, Былатын Ойуунускай, Өлөксөй Кулаковскай, Сидор Барахов өйдөбүнньүктэрин таһыгар миитин буолан республика салалтата общественноһа көхтөөхтүк кытынна. Сиһилии кэлэр материалга. Республика автономиятын төрүттэспит инники сайдыытыгар олугу уурсубут чулуу дьоммут сырдык ааттарыгар сүгүрүйэр бэлиэ түгэҥҥэ өрүү да буоларыныы элбэх киһи тоҕуоруһа муһунна. Төһө да күн-дьыл аастар история умнуллубат төттөрүтүн ол 1922 сыллаахха автономияны туруулаһыы сүҥкэн суолтата өссө дириҥээн сарсыҥҥы күҥҥэ хардыылыырга төһүү буолар. Бу туһунан Ил Дархан Егор Борисов бэйэтин эҕэрдэ тылыгар бэлиэтээтэ. Платон Алексеевич Ойуунскай, Максим Кимович Аммосов, Исидор Никифорович Барахов уонна даҕаны кинилэр соратниктара олоҕу саҥаттан көрөн саха сирин сайыннарар туһугар күүстээх үлэни ыыппыттара. Кинилэр санаалара, кинилэр ыйбыт суоллара күн бүгүн биһигинэн иҥэриллэн, инники кэскилбит туруктаах буолуутун туһугар бүгүҥҥү үлэбит-хамнаспыт эмиэ түмүллэр. Онно ордук улахан ордук чуолаан ыччат суолтата улаатарын бүгүн тоһоҕолоон бэлиэтиир наадалаах. Сайдыы суолун кытта тэҥҥэ үктэһин республика олоҕо-дьаһаҕа иннин диэки салаллар. Үөрэхтээһин, наука, промышленность, тутуу, онтон да атын салаа өрө таҕыста. Саха сирин 2030 сылга сайдар стратегията оҥоһуллар, Ону ааһан 2005 сылга диэри кэскиллээх суола-ииһэ тобуллар. Ити барыта бүгүҥҥү республика күнүн кытта быһаччы ситимнээх. Биһиги улуу убайдарбыт эппит тылларын биһиги көлүөнэбитин ааһан өссө кэлэн иһэр көлүөнэ кинилэр тылларын тирэтинэн биһиги күн аайы бырааһынньыкка өрө көтөҕүллэн туран дьоммутун эҕэрдэлиибит, кинилэри холбуур уонна өйдүүр тылларын этэбит диэн Өрөгөйдөө бүгүҥҥү күҥҥэ дьон-сэргэ санаалыын көтөҕүллэн көхтөөхтүк кытынна. Ордук сарсыҥҥы олоҕу тутар ыччат дьон хото кэлэн үөрүүтүн үллэһиннэ. Республика инфраструктурата республикабыт авторитета аан дойдуга таҕыстаҕай. Элбэх дьиэ тутуллар, суолбуттан иһин үчүгэй буолан эрэр дии. Ата Саха сирэ эмиэ ону сайда турарыгар баҕарабын. Республика күнүгэр анаабыт курдук сылаас халлаан туран үөрүүнү өссө күүркэттэ. Инники диэки эрэллээхтик хардыылыырга өйү, санааны түмтэ. Афанасий Сивцев, Екатерина Амосова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.